بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, жумада ойлап турасыз. Жума гюн гечинген, бу якъда гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Жума гече, жума гюн гечинген адам, къабургъа баргъан адамны Аллагьу Таала къабурну азабындан къутгъарар деп айтып айта. Шо ерден болма Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Оьлюлер кёп юртда, къардашларым, эртен бир дагъы бир оьлю болду, чап-чайыл яшны. Дагъы эртен 4-лерде, 5-лерде телефон бириси ону къайнап гелин болмакъ дегенлей. Саялы, къардашларым, къырдан гелеген къаравулламагъан оьлюлер бар. Шолар бираз тафаккур болсун, эс тапдырайыкъ деп айтып, ахыратны ишлерин ойлашмакъны гьакъында къысгъача насигьат этме ойлашгъанбыз бугюн. Аллагьу Таала айта оьзюню сыйлы болгъан бизге тюшюрген Къуръанында: بسم الله الرحمن الرحيم. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى деп айтып, صدق الله العظيم. Тек сиз, деп айта, инсанлагъа, бизге багъып Аллагьу Таала, дюнья яшавну арувлукъларын, дюнья яшавну танглап къоясыз деп айта. Амма ахырат буса сизге яхшыдыр ва даимге къаладыр деп айта. Дюньяны безенмеклиги, арувлугъу, байлыгъы, не матагьы бар буса да, пана болуп, тайып къалагъан зат, битип къалагъан зат, чирип къалагъан зат дегенлей. Амма ахыратгъа деп этилинген амаллар буса, яхшылыкълар буса, ону арты-алды битмейген кюйде, ону натижасы женнетлерде гёрюнедир, къардашлар. Гьалиги заманда Аллагьу Таала, гёресиз, юртда башгъа ерлерде йимик, къырдан, хасокъда Украинадан гечинип гелеген жагьил яшлар кёп. Шоланы аталарына, аналарына ва башгъа тюгюл аявсуз адам бирев де болмай, уллу болуп гечинсин, жагьиллей гечинсин, авариядан гечинсин. Шоланы чабыламсы да къыйын. Гьали Украинада шолай гечинип, оьзюню шо авлети гечинди буса да, шону алып гелип, гёмюп, шону бираз юрегин басылтып боламыса да, шогъар да гьатта сююнер гьалгъа етишип тура адамлар. Бизге де башгъа яшыртгъын тюгюл, къардашларым, шолай бир нече юртда жагьил яшлар бар, гечингенли, айлар булан болагъан, шоланы ата-аналарын Аллагьу Таала, гёресиз, сынап тура. Шолар да бизин арабызда яшап тура. Шогъар да чыдап, шону да гётерип, Аллагь учун деп айтып, шолай гечинген яшлардан бириси де шо эртен гечинип биз гёмген яш. Нечесе айлар болагъан. О саялы Аллагьу Тааладан гелген шолай сынавлар, къардашлар. Шолай адамлар арабызда барын да гёз алгъа тутуп, Аллагьу Таала шоланы нечик сынагъанын, нечик авур намуслар булан сынагъанын гёз алгъа тутуп, къардашларым, биз де бек шашылмайлы артыкъ, сабурлукъ этип, агьа, бизден де алда шулай кёп жагьил яшлар да гетип бара деп айтып ойлашып, фикру этип бажармагъа тарыкъбыз. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере: «عودوا المرضى واتبعوا الجنائز تذكركم الآخرة». Сиз гиши, бусурман къардашыгъыз авруса, шону гёрме де барыгъыз, авруланы, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гиши гечинди буса, гиши гечинди буса, шону жаназасына да барыгъыз, гёммеге де чыгъыгъыз. Шолай этмеклигигиз сизин ахыратны эсге салажакъ деп айта. Гьали къабурлагъа баргъан адам да, тойгъа, бир шат мажлисге баргъан адам да бир йимик болуп болармы? Тергев этеген адам да. Къабургъа баргъан адам оьзюнден алда гетген къардашын, къурдашын, юртагьлусун, къабур агьлюлерин ойлашмагъа тарыкъ. Буланы Аллагьу Таала булай сынагъан да, бизден алда гетип, булар оьлюмню агъусунда чайнагъан адамлар, ахыратгъа гёчген адамлар, булар къабурларында янгыз ята, бизге де шулай бир гюн бар дагъы деп айтып, шулай фикру этип бажармагъа тарыкъ къабурлагъа баргъан заманда. Къабурлагъа баргъан заманда гиши оьз-оьзюню тутмакъда, къардашларым, тутуп бажармагъа да тарыкъ. Къабурлар лакъырны, сонг сёзню, сонг кюлкюню, масхараны ва башгъа-башгъа затланы ери тюгюлдюр. Шолай оьзюню тутуп бажармагъа тарыкъдыр. Хасокъда Къуран охуйгъан заманда шо Къуран Аллагьны калимасы. Шо охулагъан Къурангъа пикру этип, шондан савап къазанып, шогъар тергев этип, маънасын англамай бусанг да, савап болагъан ишлердендир. Шогъар пикру этип бажармагъа тарыкъдыр, тынглап сёйлемеге, лакъыртны этмеге. О саялы лакъыртны оьзюню ери бола. Очарлар йимик, йимик, базарлар йимик, тарыкъ болгъан заманда сатыв-алыв йимик, яда бир мурадынг этмек учун. Межитлер буса, къардашларым, сонг да Къуран охулагъан ерлер, сонг да къабурлар, сонг да Аллагьны калимасы зикру этилеген ерлер болсун, мавлет охулагъан ерлер болсун, шу лакъыртны да, масхараны да, кюлкюню де ерлери тюгюлдюр. Оьзюню нечакъы бола буса да адам эдепли тутмагъа тийишли болгъан ерлердендир. Гьатта бир-бир гьикматны есилери, бир оьлюсю гечинип, оьлюсю гечинип, ону артындан оьлюсюне языкъсынып, адамлары айланагъанны гёрген заманда айта болгъан деп айта: «Бу гьали оьлюге сиз озокъда языкъсынасыз. Бу оьлюден де бек оьзюбюз оьзюбюзге, биз савлар, языкъсынмагъа тийишлибиз», — деп айтып айта болгъан. Неге тюгюл эсе, бу оьлю уьч затдан къутулду деп айтып айтгъан. Уьч затдан. Биринчиси, малакул мавт, Азраил малайикни бу гёрдю. Экинчиси, оьлюню авзун чайнады. Уьчюнчюсю буса, нечик гечинер экенмен мен, ахырым не болур экен деген ойдан да къутулду. Бу гечинди. Ахыргъысы да чыкъды. Бизге буса шуланы барысын да чайнамагъа, гёрмеге тийишли ишлерден деп айтып айта болгъан. Гьатта Абу Дарда деген асгьаба, радияллагьу ангьу, бир керен бир жаназаны артындан юрюп бара болгъан, гёммеге деп, савап болсун, зувап болсун оьзюгер деп. Бар бирев сорагъан: «Шу барагъан оьлю кимдир?» — деп айтып сорагъан бир адам. Бу Абу Дарда асгьаба чы, бу асгьаба айтгъан: «Бу сенсен», — деп айтып айтгъан. Яда сен огъар, сен дюр экенингни айтгъанны сюймеймисен, менмен деп айтып айтгъан бу оьлю. Неге тюгюл эсе, бу авушдуруп айта муну Аллагьу Тааланы Къуран аятына: «إنك ميت وإنهم ميتون». Сен де оьлежексен деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала, «وإنهم ميتون», о къалгъан инсанлар да бариси де оьлежек деп айтып айтгъан. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да Аллагьу Таала билдирген дюньяда къалмажакъ экенин, гечинежек экенин. Шол сыйлы Пайхаммар да оьле буса, дюньядан гёче буса, инсанлар да оьле буса, шо биз гётерип барагъан жаназа да тангала, бирисигюн, бугюн бу сагьат биз шу тюгюл бусакъ да, гьакъыкъатда шулай, шулай гюн, шулай биревлер инбашына гётерип бармакълыкъ сагъа да бар, магъа да бар деп жаваплангъан, бу кимдир деп сорагъан адамгъа Абу Дарда деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы. Сонг Гьасанул Басри деген бары табиинлерден: «يا عجبا كل العجب من قوم». Дагъы бу айта болгъан, гьеч бек тамаша этемен деп айтып айта болгъан, оьзю гёрген заманда адамны къабурланы ичинде ашай туруп гёрген заманда адамны, эй, адамны бети башгъа йимик, оьзюню миллети де башгъа, оьзюню адатлары да башгъа, тюрлю-тюрлю ерлерде тура. Олай бир адат болгъан буса ярай дагъы, къабурланы ичинде ашайгъан, нетеген, шо къабурланы ичинде ашайгъан адамны гёрген заманда бу Гьасанул Басри деген айтып айтгъан адам, гьикматны еси болгъан: «هذا منافق», ярай зат тюгюл, шу уллу мунафикъдир шу адам. «بين عينيه الموت». Бу адамны гёз алдында бары да бу оьлюлер. «وهو يشتهي الطعام». Я, ашгъа да къолу нечик бар экен шу адамны деп айтып, шолай тамаша эте болгъан деп айта, къабурларда бир адамны ашай туруп гёрдю буса. Шолай, къардашларым, нече керен, нече керен, нече керен айтып айтабыз, бир дагъы керен айтмагъа борчлубуз. Озокъда, къабурларда ашайгъан адамлар да бизде болмай. Гьеч де шо къабур къазгъан адамлагъа садагъа да этмей де болурму? А булайына буса, къардашларым, къабурлар болмаса да, шо абзарларда къурулгъан тепсилер, шонда айлангъан сайын гирип, кофе ичип къояйыкъ гьали, чай ичип къояйыкъ гьали деп, бир мажлисге, мавлетге, бир сююнч ерге жыйылгъанда йимик, къардашларым, шулай очар къуруп, там тийип турагъан хоншуларда гирип ашайгъан адатлар шулар, къардашларым. Шуну нече керен айтгъанбыз, гьали де айтабыз, шу эрши затлардан. Шу оьлю де абзарда ашайдыр. Оьзю сав гюн турагъан оьлюню адамлары, нечик де бир адам ёкъ заманына, эртенокъ яда ахшам, яда бир адам бир басылгъан заманына, бир къаравулламайгъан заманына гирип ашамакъны иши башгъа. Адам Сав болгъан сонг ашамай да турар, ону артындан оьлюп къалма да кюй де ёкъ. Биз шу юрт агьлю адамлар, 15 минутгъа, 20 минутгъа деп баргъан адамлар, баргъан заманда шондан неден сююнюп ашайбыз? Не учун къурабыз шу очарланы, не учун къурабыз шу тепсилени? Шонда пирог да, пахлава да, башгъа затлар да болар эди, шу тойланы уьстюнде столда болагъан кюйде, бир де кемимеген гьалда. Гьа, оьлюге садагъа бола деп айтып айтабыз, садагъа бола, садагъа тюрлю-тюрлю бола. Садагъаны башгъа къайдада этсе яхшы болур. Шулай столланы, къардашларым, аз этейик. Чакъырса да, баракалла, къардашым, мен ач да тюгюлмен, ашама да гелмеймен, Аллагь рази болсун. Шу магъа этме сюеген садагъагъызны шу оьлюгюзге Аллагьу Таала савап этип, минг-минг даражалар этсин, я Аллагь. Шулай арив дуалар этип, эришмейли, нетмейли, дагъы шолай бир отказ этген адамны сюйрей туруп, оьлюню еси де къалмагъа тюшмей, гел гьали, гел гьали деп айтып берип. Къырдан гелген къонакъ буса, бир айтагъаным, бир къуллар булан къалагъан адам буса, шону гийирип ашата буса, шонда иши англашыла озокъда. Амма юрт агьлю адам бираз замангъа деп баргъан адам шу тепсилерде олтуруп, яда уьй есилер шу тепсилени къуруп, шулайына бир чарасызгъа ашайгъанлардан оьтюп, шулай бир базарлагъа, яда буса бир тойланы тепсилерине айландырмайыкъ, къардашларым, шу масъаланы да арив англайыкъ. Шулай затны гёргенде айта болгъандыр алдагъы сыйлы салафу салигьинлер, эрен зат тюгюл шу адам къабурланы ичинде ашап боламы деп айтып эди. Гьатта оьзю о Гьасанул Басри, оьзю бир адамны гёмюп гелсе, бир де оьзюгер къардашлыкъ этмейген адамны гёмюп гелсе, къабурлагъа барып, оьзюню анасы гечинген чакъы да къыйнала эди. Къыйналагъанны себеби, о адам гечинген деп айтып берип, о адамгъа къыйналмаса да, шо къабурлагъа баргъан заманда, агьа, шо къабурларда оьзю де ятма герек экенин, тар къабурда къалма герек экенин гёз алгъа тутуп, оьзю шолай, дагъы, бек пашман болуп геле эди деп айта. Инсан да шолай болмагъа тарыкъ, къардашларым. Инсан билмеге тарыкъ оьлюм бары да халкъгъа етишегенин, гелегенин, гёз алдыбызда бар экенин. Инсан оьлюмден къоркъмагъа тарыкъ. Оьлюмден къоркъагъанны къайдасы нечикдир деп сорасагъыз, агьа, мен оьлюмден къоркъаман, гьали оьлюм гележек, оьлюм гележек деп уьйде олтуруп тур деген зат тюгюл. Инсанны Аллагьу Таала ашайгъан да этип, яшайгъан да этип чыгъаргъан дюньягъа. Гьалал касбу булан да къазанып, ожагъын, орнун, агьлюсюн, яшларын да болдуртуп, тамам этип, сонг да Рамазан ай гелдими, оразасын тутуп, жума гюн гелдими, жума намазгъа барып, беш намаз чакъырдымы, заманында намазын къылып, сагъа бир урундуму буса, Аллагь гьарам этген ишлер гёз алгъа, ола бир адам ички сала буса, бир ерге къонакълай баргъан заманда, ола Аллагь гьарам этген ички шу деп айтып берип, шолай гьарам затлардан, зинадан, урламакъдан, гишиге зарал этмекден, юрегин оьпкен тутмакъдан, ачув тутмакъдан, муна шулай Аллагь сёкген аякълардан сакъланып турмакъгъа айта Аллагьдан къоркъуп турагъан адам деп айта. Аллагьдан къоркъагъан адамланы инг насиплисидир, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан гьадисинде Ибну Аббас риваят этген, радияллагьу таала ангьума, аннагьу къал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ма дамаат айнун илла би фадлиллагьи, ва ма дамаат айну мриин гьатта ямсагьал малаку къалбагьу». Инсанны гёзьяшлары агъызмас деп айта Аллагьдан къоркъуп, Аллагь чомартлыкъ этген, рагьму этген адам болуп тюгюл эсе деп айта. Инсан Аллагьны уллулугъундан къоркъуп, оьзю этген гюнагьланы гёз алгъа тутуп, эгер де гёзьяшы агъыза буса деп айта, шол адам алай адамдыр, Аллагь оьзюне рагьму этген. Аллагь рагьму этип, языкъсынып, яхшылыкъ этме сюйген, чомартлыкъ этген адам болса тюгюл эсе, адам гючден де йылап болмас деп айта. Гьар ким оьзюн сынамагъа сюе буса, муна шу гьадис булан сынап къоюп болады. Инсан Аллагьдан къоркъуп гёзьяш тёге буса, гёзьяшы агъыза буса, гёзлери сувлана буса, шо Аллагь оьзюне рагьму этмеге сюйген адам. Аллагь шолай юрегине салгъан шо адамны. Ва гьадисин узата Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: инсанны гёзюнден гёзьяш гьеч акъмас, Аллагьу Таала бир рагьматны малайигин йиберип, шо инсанны, бусурман адамны юрегин сыйпап тюгюл эсе деп айта. Шуну да билип бола адам. Аллагьу Таала рагьматны малагин йиберип, оьзюню юрегин сыйпагъан заманда шо адамны гёзьяшы чыгъадыр деп айта. Адамны гёзьяшлары Аллагьдан къоркъуп, Аллагьны акъуба-азапларындан къоркъуп, Аллагьны алдына бармакълыкъдан къоркъуп, къабурда янгыз ятажагъына, Мункар-Накирге суал бережегине, этген ишлерине Аллагьны алдында жавап бережегине эгер де къоркъуп, гёзьяшлары агъыза буса, Аллагь рагьму этме сюйген адамдыр, языкъсынгъан адамдыр ва Аллагьу Таала малайигин йиберип, юрегин сыйпатгъан адамдыр деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «Гьеч тамчы ёкъдур Аллагьу Таала оьзюне бек сюеген эки тамчыдан эсе», — деп айтып айтгъан. Биринчи тамчы, «دمع في سواد الليل وقطرة دم في سبيل الله». Биринчи тамчы дурдур оьзю гечени къарангылыгъында, ай, гечени бир заманында, тагьажжудгъа тургъан заман болсун, оьнге заман болсун, ай, оьнге адамлар, оьзюню йимик адамлар юхлайгъан заманында ибадат этип, яда ялбарып Аллагьгъа, яда этген гюнагьларындан тавба этип, Аллагьдан тилейген адам, гёзьяшлары агъызагъан адамны шу тамчысындан сыйлы тамчы ёкъдур деп айта. Биринчи тамчы. Гече туруп, тагьажжудгъа Аллагьдан къоркъуп йылайгъан адамны, гёзьяшы агъагъан адамны тамчысыдыр Аллагь ягъында лап да бек Аллагь сюеген тамчы. Экинчи тамчы да дурдур къанны тамчысы, алай тамчы Аллагь ёлунда къазаватда оьлген адамны къаркъарасындан агъызагъан къанны тамчысы деп айта. Къарагъыз, къардашларым, сыйлы, Аллагь учун жан беремен, Аллагь учун оьлемен деп айтып, къазаватгъа чыкъгъан адамны къаркъарасындан, яра тийип оьлюп барагъан адамны къаркъарасындан агъызып барагъан тамчы булан тенглешдирген Аллагьу Таала, ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь ягъында шолай сюйкюмлюдюр алай тамчы, гече туруп Аллагьдан къоркъуп, гёзьяшы агъагъан адамны тамчысы деп айтып айтгъан. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, оьзюн таныйгъанлардан этсин, я Аллагь. Бу аз дюньялагъа, шу оьрдеги, биз Къуран аятда эсгергенде йимик, алданып гетмейли, уллу ахыратгъа, ахырат бар экенин гёз алгъа тутуп, къардашларым, Аллагь ёлунда юрюп, ахыр дюньядан гёчеген заманда «Ла илагьа иллаллагь, гьакъ Мугьаммад расулуллагь» деген калималар булан дюньяны гёчмеге Аллагьу Таала барыбызгъа да, бары да бусурманлагъа тавфикъ этсин, Аллагь. Бу биз яшап турагъан, бизге гелген мавлет ай да, къардашларым. Дагъы мавлет айны 12-нчи гечелери ювукъ бола тура, 12-нчи гечеси тангала гечедир. Гьабибул Мустафа, Аллагьу Тааланы досу, гьабиби болгъан, халили болгъан, сыйлы элчиси болгъан, досум деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелген гечесидир тангала гече, 12-нчи гечеси Рабиул аввал айны. Шогъар гёре бизде де бар да ерлерде де уллу жума межитлерде мавлетлер бола, къардашларым. Тангала барыгъызны да чакъырабыз уллу жума межитге маркача намазгъа ортакъчылыкъ этмеге. Маркача намазда жамаат булан шунда къылып, маркача намазны, яссы намазны арасында, Аллагь буюрса, биз мавлетлер охужакъбыз, зикрулар этежекбиз, шюкюр этип Аллагьу Таалагъа, бизге сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны йиберген гечеси саялы. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Билмейген